Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A di fu 75 Republic Day, srefidensi dei fu India hori bun bigi na Maharaja Palace. A taki fu a dei disi ben de a stinga fu India nanga Sranan. Freida di psa de a fesa disi ben hori presidenti Chandrika Persat Santokhi nanga ambrabasi fu bigi oso fu kondre Marinus Bee ben de presenti drape owktu. A ambasadoro fu India, Masra Shankar Balachandran, ben de a edeman fu a fesa disi. Representi fu douane fu Tatakondre, Aruba, Bonaire nanga Curaçao, ABC-eilanden, den kari den so bun, ben siti presidenti Chandrika Persat Santokhi fu di a ben de grontapu douane wiki. A douane wiki hori na Sranan nanga representi fu Tatakondre, Aruba, Bonaire nanga Curaçao, ABC-kondre, den kari den owktu. A neti di den tapu a douane wiki ben de wan moi neti fesa. Freida di psa de a fesa disi hori nanga a marki owktu fu meki douanesma sabi densrefi èn pe a kan stinga nanga densrefi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.